Continuamos antes de que se me seque este cachito de epóxica que quedó. Vamos a tratar de aventarnos el brazo. Es importante que cuando terminen de usar esta plastilina se laven muy bien las manos para que no se les quede pegada, como ya vieron que la tengo pegada en las manos, unas huellas digitales. Pero esto tarda de 2 a 3 horas más o menos en endurecer por completo, entonces tienen suficiente tiempo para hacer el trabajo y lavarse las manos. Los brazos de Skull Kid son súper delgados, entonces aquí no debo de poner de más, debe ser exactamente lo necesario. Pero como mencioné antes, podemos esperar a que endurezca y quitar el exceso con un exacto. Más o menos voy a dar la forma de la manita, no tan exacta. Es importante que si van a tocarla se pongan agua en la mano para que no se les pegue el dedo y en la herramienta. El agua aquí es una herramienta de 2 filos precisamente, puede ayudar para que no se nos pegue a la herramienta y a la mano, pero puede que no se pegue a la pieza, entonces hay que tener mucho cuidado. Aquí vuelvo a esperar un poco a que seque esa parte del brazo para seguir trabajando, mientras me voy a uno de los dedos. Hacemos una tira delgadita. Ahí está. Y de una vez colocamos el otro. Lo dejo ahí que se seque un poco. Y vamos a la parte de la mano. Pongo un poco más de agua en mis manos, en mis dedos. Voy a empezar a colocar dedo por dedo. Es la forma más fácil, tratándose de una mano tan pequeña. Limpio el exceso. Y ahí vamos, empezamos por el dedo pequeño. Todavía está muy mojada la epóxica, es conveniente que espere ahí un poco. Y bueno, podemos irnos a uno de los picos mientras. Esos van a ser los más difíciles, creo. Entonces hacemos uno de esta manera. Y así con la herramienta
poco de agua. Demasiada agua, entonces hay que esperar a que seque un poco. Bueno, vamos a otro de los picos. Muy pequeño, necesito un poco más. Esa es la cantidad exacta. Y así. Ups. Un poquito de agua. Vamos a parar aquí.